2011 сылга Дмитрий Медведев элбэх оҕолоох ыалга сир аныыр туһунан сокуоҥҥа илии баттаан турар. Бу сокуон аҥардас саахсалаах эрэ дьиэ кэргэҥҥэ буолбакка, үстэн элбэх оҕолоох соҕотох ийэҕэ, аҕаҕа эмиэ туһуланар. Онтон былырыын кулун тутар ый бастакы күнүттэн ыла бу сокуон күүһүн сүтэрэн бүгүҥҥү күҥҥэ элбэх оҕолоох ыалга сири биэрэри регион иһигэр быһаараллар. Биир ыалга кыччаабыта 6 суотай, улааппыта 15 суотай иэннээх учаастактары аныыллар. Төһө иэннээх сири түҥэтэллэрин олохтоох депутаттар сокуоҥҥа уларытыыны киллэрэн быһаарыахтарын сөп. Сокуон кумааҕыга күүстээх эрээри олоххо араастаах. Сорох ыаллар күн бүгүҥҥэ диэри анаммыт сирдэрин сатаан бэйэлэрин ааттарыгар суруттара иликтэр. Маны таһынан бэриллибит сирдэргэ уот, газ ситимэ тардылла илик. Онтон сир бэриллибитэ хайыы-үйэ бэһис сылыгар барда. Өскөтүн сир сокуонун көрдөххө, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ бэриллэр сир генеральнай былааҥҥа киирбит эрэ сирдэргэ түҥэтиллиэхтээх диэн чопчу сурулла сылдьар. Онон хайаан да бу сирдэргэ уот, газ, суол-иис оҥоһуллуохтаах. Киин куорат тула элбэх оҕолоох ыалларга анаммыт сирдэр анаммыт сирдэригэр туох үлэ ыытылла турарын, хамсааһын хайа диэки хайыспытын Ньургиана Егорова материалыгар. Эһиги болҕомтоҕутугар ыам ыйыгар 2012 сыллааҕы устуу. Бу сыл элбэх оҕолоохторго учаастак биэрэн саҕалаабыттара. Хатаска, Киллэмҥэ уонна Табаҕаҕа сир тыырыллыбыта, нэһилиэнньэттэн 2767 сайабылыанньа киирбитэ. Дьиэ кэргэттэр сир ылбыт үөрүүлэрин бэлиэтээн учаастактарыгар бастакы бэлиэ мастарын охсубуттара. Телефоннааннар дьэ Шербевкаҕа кэлэр үһүгүт диэннэр олох үөрэ-көтө долгуйа-долгуйа барбыппыт. Манан түһэҕит диэннэр быһааран биэрбиттэрэ. Онно кэлэн ити мас тимир колышкалары киллэрэн хаайтылаан уонну отойу барыта тэҥҥэ биэрбиттэрэ. Иннигинэн үөрэн көтө сылдьабыт. Биһиги Дьиэ кэргэммит манна улахан баайдьа туттуохпут. Сир кодекса 2011 сыллаахха ылыллыбыта. Алта тыһыынчаттан тахса ыал уочаракка турбутуттан 3300 учаастагы түҥэттилэр. Ол эрэн күн бүгүн ыаллар иччитэх сири көрөн олороллор. Дьиэ туттуохтарын уот, суол-иис боппуруоһа быһаарылла илик. Холобур, Хатаска 113 ыалга уот тардыллыбыт эрээри, бэриллэ илик. Үс-түөрт киһи дьиэ туттубута, биир ыал станцияҕа холбонон кыстаан көрбүтэ. Бу сыллар тухары учаастактар бэрэссэдээтэллэрэ үүт-хайаҕас көрдөөн инстанцияларга тиийэ сырыттылар. Единица Россия хуруйдьыппыт уоннатан депутаттарга да обращайся гынар этибит депутаттаргар уоннатан хуругунан эппиэттерин кэлэллэр этэ но барыта ну кэпсэтии быһыытынан эрэннэрии быһыытынан кэлин оҥоһулла сылдьар туора программаҕа киирэн үллэһиэххэ наада диэн эппиэттэр кэлэллэр этэ. Сказали, вот земля, дальше все будет. Только когда это будет, это, конечно, вопрос Интересно, и никто никогда не сказал, когда это будет. Все ждем. Кэтэһэн-кэтэһэн кэлтэгэй буолбут дьон бу соторутааҕыта саҥа информация тутан харахтара сырдаан, эрэл санаалара үөскээн сылдьар. Онно номер баарынан эрийэн билсэммит эһэмиэ хомуйуоххутун сөп барыбытыгар көрүллэр диэн буолбута. Ол иһин ол онно хайааммын били WhatsApp нөҥүө эмиэ дьоннорбун булан көрдөөн группа тэрийэн барыларын мунньан эмиэ докумуон хомуһаммыт ити туох килдэм өттүн хамсатыым барбыта. Ол уоппутун тартаххытына просто ол тардыллан баран пустой туруо хуохтаах диэн холобура ону биһи пустой туруору ханаабыт суох биһиги туттар былааннаахпыт. Намныыр трака тыһыынчаттан тахса сир түҥэтиллибит буоллаҕына бүгүн түөрт сүүсчэ киһи WhatsApp ситимигэр билсэн олорор. Экраҥҥа көстөр нүөмэрдэргэ Нам трагын 18 километрыгар Учаастак ылбыт дьон эрийэн билсэргитин күүтэллэр. Биһиэннэрэ сельского хозяйства диэн сирбитин биэрбиттэрэ. Ол иһин дьиэ туттарбытыгар ол хаччыы биэрэргэ, уот киллэрэргэ биһиэхэ көрүллүбэт этэ. Ону ол былырыын ити ИЖСК ити индивидуальное строительство диэн сүрэммит бу дьэ быйыл хайаатылар көһөрдүлэр. Ну, выделились какие-то деньги на благоустройство наших, хатасских, кильдямских участков, да. И чтобы никого не обидеть, видимо, сделали по на конкурсной основе. То есть кто больше соберет документов, тем быстрее будет. Ну, вроде как мы так поняли. Билигин саталлартан көрдөһөн уот ылан уонча ыал дьиэ туттан киирбит. Биэс оҕолоох Николаевтар иккис кыһыннарын кыстаатылар. Оттукка диэн нэдиэлэ аайы биир кыра массыына маһы 5 тыһыынчаҕа ылан олороллор. Аны муоста боппуруоһа эмиэ турар. У нас нету моста, как вот проехать напрямую на Намский тракт. То, что мы его построим, может быть, мы не скинемся по тысяче, да, потому что у нас участков много, если мы найдем еще всех хозяев участков, да. Но вот содержание этой дороги еще надо тоже добавить, потому что у нас там глина и дождями все размывает. Дьон барытыгар харчы көрүллэр кыаҕа суох буоллаҕына сорох өттүн бэйэбит да дьаһаныы эбиппит дэһэллэр. Должны обеспечить, в первую очередь, общую охрану. Во-вторых, они должны быть гармоничны. И за эту гармонию, эта гармония должна согласовываться с архитекторами, которые будут тоже наниматься за счет общего собрания. То есть дежурные электрики, дежурные там, ну, по газу и так далее, тоже должны обеспечиваться вот этим общим собранием, общим решением. И причем эти все вещи, они проговорены, и люди готовы ну, работать в этом направлении. Түөрт сыл кэтэһии-манаһыы кэннэ былырыын элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр сирдэрин инфраструктуратын тардарга диэн программа көрбүттэр. Манна биир миллиардтан тахса үп ирдэнэр эбит. Олунньуга архитектура уонна тутуу комплексын министерствота республика бюджетыттан софинансирование ыларга конкурс биллэрбит. Олохтоох дьаһалта кыһалҕаны быһаарарга уопсай сумма 20 бырыһыанын бэйэтиттэн, онтон 80 бырыһыанын республикаттан көрдөөрү бу конкурска кыттыахтаах. Сүрүн критерийбытынан бастакы очерынан туттар ханалаах уонна элбэх оҕолоох ыал олорор сирдэрэ буолаллар. Ол ону билээрибит биһи ким докуменнарын аҕалан ким хаһан туттуохтааҕын биһиэхэ кэлэн подтверждайдыахтаах. Бу ыһылтан саҕалаан ити бэриллибит сирдэттэн биирдэстэрэ биирдэстэригэр бастаан уотунан хачыыны саҕалыахпыт, потому что дьиэ туттарга бастакытынан ол наадыйар, онтон ону тэҥэ суол оҥоруохтаахпыт уонна НГС-ка эһиилги сылларыгар газ тардыахтаахпыт. Күөх төлөнү уонна уоту тардыынан олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетикатын департамена, суолунан куорат тутуутун политикатын департамена дьарыктаныахтара. Элбэх оҕолоох ыал күн-түүн элбиир, онтон сир боппуруоһа кытаатан иһэр. Бу сыл олунньу маҥнайгы күнүн көрдөрүүтүнэн учаастагы өссө да Үс тыһыынчаттан тахса ыал күүтэр. Куораттан тахсан Вилюйский тракка тиийиэхтээхпит. Вилюйский тракка онно земли лесного фонда диэни земли сельхозназначения диэн көһөрүөхтээхпит. Онтукабыт да биһиэнэ үлэбит иккиттэн тахаһы буолланна Россия правительствота ураах таһардаан биирдэ олоруйуохтаах. Былырыын Хатаска Тулагыга эбии үс сүүстэн тахса сир бэрилиннэ. Быйыл Сыырдаахха учаастагы түҥэтэр былааннаахтар. Многодетнайдарга, льготнай категорияларга ИЖ сирдэрин көрүөхтээхпит. Вот онтукабыт буоллаҕына кырымчык баай этиппитин курдук Туймаада хочотугар сир суох ол иһин буоллаҕына ити Вилюйскай тракт диэки, Маганскай тракт диэки направлениенан ону сайдыы барыахтаах куорат киэнэ. Билиҥҥи проблемабыт диэн федеральный закону толороор многодеткаларга сир бэриллибитэ. Ол гынан баран инженерная инфраструктура табачааҥылы быһаарыллыбакка турар. Сокуон олоххо киирэрин киирдэ эрээри, инфраструктура тардыллыар дылы өссө төһө кэм-кэрдии ааһара биллибэт. Сирдээх аата дьиэ туттар кыаҕа суох элбэх оҕолоох дьон кэтэһэр-манаһар биир ыйытыыта хаһан диэн. Нюргана Егорова, Екатерина Аммосова, Дмитрий Сергучев, Иван Семенов, Андрей Секретов. Саха сирэ күнтэн күн.